Sendibulisile kabathandekayo ndazazisa ndingumuntu omtsha ndiyamthanda uYesu. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now kukhona abantu abayibathandaza bethandazela into zasemhlabeni. Mna ndodwa ndiyinikwanga loo nto uThixo. Amen. So andizixakisanga ngokuba ndikhangela intombi soze ndiyenze loo nto. Amen. Hallelujah. Ndide ndathi kuThixo if kumele ndiyife single, it's better look to like that. Ndishumayele izwi qha. Amen. Hallelujah. Because ingxaki kwixesha lethu si youth kuya propose one kwi social networks. That's nonsense. Amen. Jesus. Kucela inamba kuthunyelwa nepictures irongo loo nto. Yeah. Amen. Hallelujah. Jesus. Noba bazalwane because kuye kwathatha igospel kwafakwa isiko kwigospel. Now abantu abaninzi bazophoswa nguThixo ngenxa yento encinci nje Ngosiyami. Asinoshunyezwa inkwenkwe. Ibe inkwenkwe uphethe uThixo. Uba uThixo wake wasebenzisa idonki wathetha ngedonki umuntu engamboni uThixo. Yeah. uThixo angasebenzisa nalamntwana lumngaka umsebenzise. Amsebenzise ebantwini abakhulu abenzisozikhulu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now igospel iyamoshwa zingqondo zabantu. Abathathe isiko lakwantu balifaka kwigospel. Hallelujah. Jesus. So iBhayibheli iditsho ke ku1 Corinthians 7 sithi isihloko ingxaki zemitshato ezobusoka. But give the youth bezoke ndithethe nje nayo mthulo futhi because kune verses ba ezisivumelayo ba ithi uthi uPaul uba bekungokuya kwakhe bengamele ba thina abafana sibambe amantombi. Kodwa ngenxa yomibulo inkanuko ilast isizulu mhlawumbe sothi ubufede. Now yiyo into most yabantu abatsha. Now umzekelo ndise Eastern Cape use Johannesburg ndikubone ku Facebook ndithi ndiyakuthanda na uthi uyandithanda zange sabonana salukuyenza loo nto. Ifuture izophela izilibazisa ngabafana abanganithandiyo abafuna nje ukusika ikhekhe qha ngento engalibhatalanga because le nto iyabhatalelwa. Niyandeva bosisi? Bafana izipho ayivulwa izipho ispam kuwe na uphuma kwespam amadimoni awadlala ungathatha asithatha immediate asekapa phansi kolwandle uhluphe ku life wonke. Hayi ndiyazi xa wena zithethe izinto ndiselapha angomsonizapha mhlawumbe uThixo uzonibabala ndithethe naye anilumkisi ngobungozi bomjolo. Akhona emnandi emjolweni tu. Is it right now? Jesus. Hayi umuntu uyahlalisana phuma ekuhlalisaneni. Phuma. Uhlale noYesu qha. Jesus. Because ingxaki xa ukholwa umzekelo nokutshatile once waxexeza kufana bazalwane oThixo. Bhekani nokutshatile kurongo ukulala nomfazi umenze sex every day. When will you give Jesus the time? Hayi kuthi iBhayibheli Hebrews 13 verse 4 ithi uba nenze sex daily nizojajwa. Kuthi izwi kufana ke umzekelo let's say utshatile njengoba kuyaphangela mos otata bayaphangela na ungumama ufaka umuntu wesibili endlini irongo lona because la bhekani bazalwane bhekani umuntu nomuntu okhe walala naye la muntu uba nguwe naye. Then if that is the case bangapha abantu olele nabo. That's why nemitshato ayibalansanga tu kuloko kuxatshwana because before kutshatwe khange kubekho ixesha apho kuthethathethwa. Uthi uba wake walala nomsuthu ndithi uba ndake ndalala nomzulu.
Now after sixelelene lonto sithandaze kuThixo before siyotshatiswa. Hayi bancede Thixo abantu bakho. Hallelujah. Because emitshatweni anonwabanga nangoku. Kuyaxelelwana past phambi kokuba kungenwe emtshatweni anditshatanga mina kodwa umoya ingcwele utsho. Kuhlalwa phansi noba seniphakathi niyabona ba niloko nisilwa qho bheka because ukulwa kwenu akulwinina kodwa yimimoya yabantu enike nalala nabo before nitshata. Yiyo limani bonana xa ibonana iyaxabana. Because njengoba ungumama nditshate nawe. Now intombi endakhe ndalala nazo mhlambe enye yayinenyoka okanye wakwalala nendoda nawe yayithengisa ngomzimba wayo. Now zizobonana ezanto zifunana. That's why umtshato wethu ungazuba balanced too. Nithathe imessage yeni le bomama botata. Mitshato ayikho balance niloko nixabana. Now before ube naso isibindi sokuface ipartner yakho kumele uye kuThixo it's I to draft ilist yabantu ukhe walala nabo. Then njengoba ukhonza uThixo uyikazule into pieces uwenza umnqophiso neThixo uba Thixo njengoba ndikhe ndalala nabantu ndiyaguquka ngenxa yomtshato wami ongekho balanced. Now ndikazula le list yabantu ndibabhale apha ndizoyichisa mhla iphepha ladibana laphinda laqokolelana lahlangana then kulapho ndizobona khona lo mtshato ungasebenzi ubona ukuthi uThixo uzokwenzela ntoni emtshatweni. Yabazalwane yazi ngenibukela utata wami nomama bakholwa but isalvation yabo iba namandla xa kuthiwa ndiphakathi kwabo. Now ndikhe ndibabukela indlela bathandana ngayo. Ndiqonda uba andinqweni nokutshata oku. Because ingxaki ndibone imitshato yamakholwa ibethwa. Now uThixo wayitshila le nto uba why ibethwa. Because ingxaki umntu noba walala naye ngo-1990 laa mntu wawulele naye the fact nidibane kuthi iBhayibhile uba nibanyamanye the two become one. So akaphumi umntu noba ungathi it's over xa benijola akaphumi emoyeni wakho. Because isex is beyond what you think. Ayiyo le nto abantu batshe isex nicinga uba yiyo. Noba ningayenza ngenyama leya ngaphandle but ithetha more kwamoya. Awukwazi ukulala nomuntu onentambo esinqeni inyoka yakhe ingaphumi kuyingene kuwe noba uzuyibona. That's why xa ulele nendoda enentambo esinqeni uthanda amadoda kakhulu. Alobheka noba ungakholwa bheka noba ungakholwa nibe ngabantu abatsha abasindisiweyo. No-2 it's either omnye uzalwe kwifamily caste eqalekisiweyo. Then that's why umtshato uyapromothwa nguThixo umtshato. Because pha kufuneke kume umntu ozothandazela ii-rings aqhawule imimoya phantsi kolwandle kwii-ring. Then aqhawule ii-cases ezikune nina nizotshata. Then ekuziqhawuleni kwakhe kulula ke ngokuba nihambe niyotshata umtshato ube balance. Kodwa icebiso lithi wena ungekatshati ungazuvuma indoda ungazuye entombini ungaziqalanga uyihlole uba ingabe isuka kwikhaya elinjani. How is the background of i-background yakhe yabantu ababekhonza izinyanya obviously uzochaphazeleka. Because xa kusenziwa i-sex one lo on a negative side on ecala elibi ngulo onamandla more than on a positive side. Ne-salvation ingabikho mnandi bantu batsha bhekani uba nikhe najola nani icebiso nansi intaba bhalana amakhwenkwe wenu pha
unentombi bhala intombi zakho pha kwela phepha uhambe othisela phepha apha entabeni ubona uzophinda uvuke inkanuko na because niyaqhathana aniyazi kwalento kuthiwa luthando niyathanda qha by the way kwamuntu oyifemale uthando kanalo ifemale yonke ifemale nekholwayo uthando ayinalo but yosulelwa indoda iverse eniyithethayo Ephesians 5 from verse 23 till verse 25 indoda if ever ayinatha one indoda once ingasindiswa mayingakuqhathi ithi yakuthanda ayikuthanda awukwazi ukuthi unothando ungenathixo 1 John chapter 4 verse 8 ngoba uThixo uluthando but ukuthi uthathe nomuntu ongasindiswanga uphuma pha manubeka isandla kulandawo ayithi uya connect dibana nomlilo athi ngizokukhapha ngecawe ngecaweni anomzilelo kuhle amen haleluya South Africa ilizwe eloyikuthixo but elihambe latshintsha athatha impilo yase-West e-America ukujolo kube ungajola kudala xa uthenga iphutha walala nentombi kamuntu nabinjani kumele uyilobole ngoku into endivisa buhlungu ngomama bavumela intombi ba takani umzekelo ngoku alapha eJoburg mhlawumbe lo mntwana ndenza umzekelo ngawena andithi wenza loo nto mhlawumbe umoya uyakuprofeta I don't know now lo mntwana ongaka avunyela athanda nendoda ena 40 years ngomama yekhona because bayatrainwa kuthiwa ungamthanda umuntu ongenamali kuthiwa mama iBhayibhile ayixoki xa isithi bayokudla inyama yabantwana babo na ukudla inyama yabantu akuthiwa nizobapheka osempheka sesigqithisile now umzekelo uyafunda umntwana but ngemonth end uza neplastic udla uba ngumfana uyafunda still uyigangster ungena ne-TV kwakho uyazivumela uzithatha yaphi engasebenzi now abafana bavunyelwe emakhaya ba hlalani nentombi kuphela iviki nani ngayenzi loo nto but kweli xesha liyavuma kwenzekeni zowakuthi kunzima ukuthetha nonyana kunzima uba otata basondeze onyana babaqondisa izigwebo because ingakufe ubukhokheli kotata kufe ubunhloko kotata now akukwazi kuba kufe ubunhloko usogqiba umzimba ube ne direction dawayo nyana bethay drugs because bekumele ba aba basayibonayo indlela bayasondezwa ngotata bafakwe phakathi apho tata bamani bebanexesha beyothandaza ngonyana kubuyisa ubuhlobo between sons and fathers kwenzeka izwi kuMalaki 4 from verse 5 verse 6 apho kuthiwa ngemihla yokugqibela nje kumthumela uEliya abuyisa inhliziyo zoyise konyana ezonyana koyise bagcoba ithatha onyana nibayeke bafaka amacici sanwafake nini omama amantombi bafaka amacici embhonweni enkabeni bafaka amacici ezimpumlweni bafaka amacici olwimini bafake nalapha emilebeni nithule okay koma kayincede South Africa and ndingayazi ke ngokuleyo yokuba uzala umntwana oyifemale umvumela aphinda lale namanye amantombi because lo moya ukunxiba ibhlukwe kwenu ngulunikhokele buthabaneni futhi wathi umnyutara ngqola naye ngabhosa ndronzo uthi nje ndonqina ukungqolisa onyana because kuba ngathi ngunyana uhamba nomhlobo wakhe because banxiba ibhlukwe bonke
Uyazi ba xa ukholwa unxiba ibhluka sozoqhwila ngoYesu. Because le nto ithethwayo eSouth Africa ngokuthi hayi uThixo usenhliziyweni. That's nonsense. Why inhliziyo yakho ingade iphumele ngaphandle ibonwe abantu? Ha? Lo Yesu uyafihla ukuthiwa usenhliziyweni. Na kuthiwa kuNoah uqaba umkhumbi ngaphakathi nangaphandle. Get it to man. Now if uYesu ngaphakathi makaphumele nangaphandle. I-dressing code yathethe ezulwini. Kwezinye ixawu ke amakhosikazi ame ngaphambili aveze yonke iCoca-Cola. Aphakamisa izandla iCoca-Cola ivele yonke. Otata bamili nabaphami bazalwana. Sanukuvumela uSathana nilahlekise. Akuyo Babylon eSouth Africa. Sanuyivuma into evunywa nguRhulumente nelibandla. Jesus. Into evunywa nguRhulumente ayikho right kuThixo. If into egays uRhulumente uthi right, then ebandleni ayikho right. Yeah. That's why nangokuthi ubhizi uyambhukuqa lo ngoku uRhulumente. Yeah. Uyamsusa esihlalweni. Kunomene tekele ufasini phezu kwakhe. Yeah. That's why kusi strike everywhere. Kuzingozi everywhere. Ekudinge ibandla libambe position yalo. Yeah. Liye kuthuku olo. Kudlwizi kuthandwane libandla. Ndithetha imjolo ndithetha ngothando. Jesus. Libe noxolo omnye nomnye ibandla. Lifuna ubunye libambane ibandla. Liphakamisa izandla ngazwinye lithandaza kuThixo. Because kusazoba nzima uba nikhonze kusaphethe lo uRhulumente. Zisazonqaba izithilelo ezicaweni kusaphethe lo uRhulumente. Nisazo understandiswa ngabantwana abancinci abadla drugs abasela utshwala niziqhathe nithi kakade kwakuthiwa ngeentsuku zokugqibela bazumamela. Hey. Elilizwe belibonga uThixo. But ukushifta kwebandla lisuke kwiposition kwaqala kwangena idemons ezininzi. That's why kwi-African continent akho lizwe lona njengelenu. Li-weak i-South Africa. Bathe babe namabhongo 8 May 2021 bathi hayi uKristu uyalingana ezinye inkolo. That's nonsense. Apromote amagqirha bathe bathi bazokwenzela izinyanya holiday. That's nonsense. Hey, Kosiami. And ibandla livele thule liyivumele loo nto. Bhekani bazalwane, iChristianity akuyo religion too. Yeah. That's why inabaxhasi. That's why xa ubona kwamanye amazwe uphethe iBhayibhile kubhalwe Holy Bible uqhelwa ubulawa. Because bayayazi uba amandla wekho kwenye inkolo kodwa kuleka Kristu. Uthi Paul kwi-Ephesians 4 phaka verse 11 uthi verse 12 verse 13 uthi inye inkolo Yeah. yileka Kristu. Now uqala thethe ngegift zikaYesu ekumele ziqondise ibandla ukuba akho nkolo ngaphandle kwaleka Kristu. Yeah. Now i-religion yintoni? I-ZCC i-religion. Yeah. Ushembe eNatala i-religion. Yeah. Umasebe ePort Elizabeth i-religion. I-St. John's lifaka amanzi ebantwini ibafaka ispade i-religion. Yeah. I-Islam amaSulumane i-Buddhism yase-India i-Art
taste i-Illuminati, i-witchcraft, icawa. Yeah. Because witchcraft lo kukhona amagqwirha afana wangcwaba impundulo kodwa saphila. Hey, Sam. Abasezilalini bangangqinela izibhorho ezininzi ziyabona xa usibona isibhorho yaziba sikafi. Kudingeka ibandla line likontiswe litshabalalisa umoya wobhorho ungahlupha abantu esixekweni. Zonke zicawa yi-religion. Now that's why ndisithi i-Afrika zange ibe yi-religion, because i-Afrika yafelwa nguYesu. Now njengoba yafelwayo uzobona eBhayibhelini, uzofunda ii-verses, uzoyibona i-Afrika uThixo inyathela ngesiqu sakhe eBhayibhelini. Le amagqirha athi xa eniqhatha athi yiyo yathimba umhlaba. Ndithe if ungumXhosa funda kwi-index yakho iBhayibhile ifike ngo-1859. Yabekwa iBhayibhile le iqayaprofethwa ngumzontsundu wakwaXhosa. Oba kuzunkulu nentlanga eziyakuvela entshonalanga. Yintoni entshonalanga? Yi-Amerika neYurophu. Now uthi umprofeti zenithatha umqulu niyeke imali le eliqhosha elingenantunja. Nidla umqulu imini nobusuku niwuphikotha niwuphengulula ngokukuwa kweSouth Africa kukuwo, ukuphakama kweSouth Africa kusekwazweni komqulu. Kuthiwa wathi okamajeka kuthi uThixo kuye ukhulile loyityala amawele wathi oba kuthe kwenzeka nalithatha iqhosha zaze ezo ntlanga zalilawula zeningalibali ukubuyela kwasenyanganweni uYehova unikhosi lo ningafuni ukubuyela kuye. Oba kunamazwi njalo athethwayo. Now kulula kuthi oba siye kuye uThixo ngoba uthezweni lakhe abantu bam bayachabalala ngenxa yokuselulwazi. Athi obhala iSililo chapter 5 verse 7 athi kone obawo abasekho kukhona thina sihlizibhalekiso zabo. Ithi bayiqhubeka ithi kwa inkuni ezizokupheka siyazithenga, kwa amanzi la okusela siyawathenga, izindlu zethu zithathwa ngabasemzini, siyagula sinefiva abasemzini baphezu kwethu. Sithi sihloko ukulila komprofeti elilela iJerusalem. Bayapha abalili abazolilela iSouth Africa ephethwe ngabelungu. iSouth Africa kurana amagqirha. Abantu bafaka imingqashelo bakhokhela abantwana bathi igama likaYesu. Kunqabe inyembezi. Umakoti akasalili. Noba ngacinezelwa ngomakhelwane. Xa ndithi omakhelwane andithethi lo wakho, ndithetha ngabantu abangakholwayo kuYesu. Ngoba njengoba silapha sonke ubasindiswe sonke sithathe noYesu. Now singumfazi kuYesu, singumakoti kuYesu. Sithi Thila chapter 19 verse 7 lithi umakoti ulungisile. Unxibe ezimhlophe, ulinda umyeni. Ready for umthatho. Now singumfazi kuYesu sonke. Bonke abakholwayo egameni likaYesu, abakholelwe izono, bangumfazi kuYesu, but umfazi ngoku akasakwazi ukulila. Xa omakhelwane becinezela kwa indlu le leyomyeni onguYesu. Ziphi inyembezi? Amehlomile. Awuzivi inhlungu makoti, awuva inhlungu. Kusemnandi ehlabathini. Uthi uncandweni xa ehlabelela
Nkosi kathi kodwa kubenini ukubulanda ibandla lakho selobuya manje. Sithi 22 verse 17 umoya nomtshakazi bathi woza Nkosi Yesu. Yeke tata hlala phafambele umama Nkosi. Now ibandla ngoku belimele ba likwi program in action ukuzala, because the Bible uthixo xa ekubudala umuntu uthi zalani qhamani nande niwuzalise umhlaba niweyise. Qhamani nande nizalise umhlaba niweyise. Ukuweyisa niwudefeat niwohlule. But ibandla liphansi korhulumente osubmit kuSathane. Now yonke imihla isatanism iyakhula kodwa ibandla liyancipha. And kuphuma abantu emthathweni noYesu omnandi bayozibulalisa ngoSathane. Because kwinkolo zonke akho nkolo icheap njenge salvation kaYesu. Insindiso kuzo zonke inkolo le kaYesu inkolo icheap kuzo zonke. Kenapha abantu behlabelele bethi lafika lemahala elivangeli. Uthi uMatthew 10 verse 8 niyamkele ngesisa nani ndluliseni ngesisa. Now ubuyothakatha 1 bulala abantu qala udubulale naba bendlu yakho. Ubuyothwala bulala udubulale nalomthandayo umntwana wakho. If you are joining Muslim must bulale. If we are ZCC again bulala thwala. Say uya kwaShambe uyobulala still. Obuligqirha yenza umzi wakho uhlupheke nabantwana bakho. Kubulala ke oko. If ukhonza izinyanya still inkomo yadura inkomo. Khupha imali above 12,000. Usogqiba uthenga utshwala bomlungu above 20,000. Uwaste grocer above 30,000. Kodwa xa uza kuYesu you came to a free gospel. Indoda efuna nje inhliziyo qha. Ivunywa ngomlomo. Ube soyasindiswa. Enye uzoyifumana phakathi. Uthi Matthew 6 verse 33 funani tani ubukumkani bukaThixo yaye zonke izinto ziyakongezelwa kuni kodwa xa niqale nafuna ubukumkani. Bekani bazalwane bandla likaKristu saluqhathwa nguSathane. uSathane akananto okokuqala. Akanamntu uSathane. Akanamali uSathane. But umtsheli obabathwele bafumene njani? Ngecawa ekuthiwa iRoman Catholic eEurope. Ethi imbali abapostile babulawa ziEuropeans bafa bonke. Now ukubulawa kwabo ababulawa ngalula. Because kuyingozi ukuzibiza ngento eku5-4 ungekho kuyo. Ukhona lady apostle ecaweni can you get titles, can you get isikhundla. Akho wrong ukubiza umuntu ngoba ngumama qha nokuthathe nompostini because akazumelana nephansi zikaSathane zokubetha umpostini. Ngumongcwele ngabantu bazibiza ngeprophetess but bafana noElizabeth noLenduka noJezebel. Prophetess but uqabe into eziqhatshwana makeup wenza amashi but you call yourself a prophetess. Ngekathethe into umongcwele to start people. I don't want to lie.
Umoya looks at the nature. Njengothixo ubuyothandaza entabeni awuzumvuthixo uzomva ngaphezulu kokuthandaza endlini. Uthixo uyayithanda indalo, that's why engakuthandi ba ukugawula imithi, akakuthandi uthixo ba imithi itshatyalaliswe. God loves the nature. Xa uthanda indalo usondele nothixo. Now xa ungumuntu ongisisi uyinature nje, then kulula uba umoya ngcwele asebenze ngawe ukunceda abanye. But nabasohlulwa izinto zehlabathi, because ezinto zezehlabathi umzeke njengoba enje athandaze lo mntwana, ukuthandaza kwakhe akugqiba ngomso afake le nto akugqiba thandaza ngomso. Xa ethandaza wethandaza nge-feelings, akazuthandaza ngenhliziyo. And what says in the victims because of his journey is kabai. I don't want to lie. Zinama demon zone zanto. That's why uzovuka inkanuko ufike lena indoda uthi uyayithanda. Akusekho hayi. Because of izinto zifakwa. Alo umoya ngcwele akuncede. Ngaziyeke kuba kuthona. Namjolo ungawuyeki kuba kuthona. Uyeke wafikelwa nguThixo. Kuma uThixo wafika ngekakho. Ngabe niplanele uba ngizokwenza umntwana nentombi enanijola nayo. Wafika uThixo. Wathi phuma kule nto uphile ngomthandazo. Angakholwa ela xesha. Ndaguquka same night. Since then uzipho uvaliwe. Hayi bayathunyelwa osisi. Abanye bade bathumela i-private part zabo ku-Facebook. Now ngiyithanda ukulumkisa because nenza umnqophiso noThixo. Bathixo, if ever kungenzeka ngilale nentombi ndingatshatana nayo, ungazondiyeka, kill me. Andifuna ukulihlazisa igama lakho. Andifuna ukukrexeza because uThixo. Andifuna ukunqula enyito. Ndibone yena nguThixo empilweni yami. Ndibanjwe yi-TB for 7 years. Oko ndazalwayo until the 7th year. Wandiphilisa uThixo. Ndangikakholwa by then. So ndimbonile uThixo. And uKristu ngosuku endixelela ngomjolo ubungozi bawo wazitshila kum. So ukuzitshila kwakhe andifuna ukwenza ize phezu kwalo mhlaba. Kutshila kaYesu. Akho ndizobamba umuntu kule xesha ngaphandle kokuba anqophisane noThixo. That's why uninzi lwabantu ngokuliyalahleka kunemvuselelwana engathi imvuselelo eqhube eMelika. Now uninzi lwabantu balahlwa yilanto ayimvuselelo le. Imvuselelo yesiphelo ayizusuka nomlungu. Kujongwe indlu emnyama. Le uMajeke wathi ihlabathi lisazoxakwa imali le kwathiwa singayithatha. Now njengoba kwathiwa sikuthatha umqulu, ngumqulu ozobuyisa ihlabathi. Nguye ozothi bring an order in the world. That's why every day irand yenu igqibela nokunyuka. Igqibela nini irand kuthiwe nansi yenyuka. Kwijonge ezantsi since kwangena uRamaphosa 2017 because ngayazi ungena kwakhe okwenzeke enkulu idamage. Ndathi komnye utata nandihlala kwakhe ndathi bheka uyabona ngoku ilizwe le uThixo uzalisingela. Why uzalisingela? Because imithetho kaAntichrist ayitene ephethe nina wayisayina uRamaphosa.
okuyisayina kwakhe xa uThixo ezobhukuqa uhulumeni wase-South Africa uye wavuma bangene yena. Next year xa nivota nizovotela yena, akuzuphatha yena unless uyaguquka, but akululanga baguquka because xa uqala i-COVID 2020 waya kule rhanyana phi eLimpopo akeze bandleni. Hayi ningamshiyi uYesu niyothatha izipheleli because uYesu wogwini. Bayike batshele betshekiswa zinyoka. Uhlupheka kodwa kuYesu uyahlupheka. Kunokuhamba Yesu wogwini ngenxa imali. Because kunebicawe ezingayithethiyo into esiwoko esikhona. And bhekani bazalwane, bhekani kodwa ngicela niniphindleke uma ngicela niwasupport amadodeni kakhulu. Now kunento eyimfihlo yokuhlala entabeni. iZCC inabantu abaninzi above million. Bayizogwina abo bantu bonke if bafa bese pha kulanqaba. Now la mntu njengobehlala entabeni uThixo uyayithanda intaba. Then if ibandla lingaxabisa intaba, I'm telling you what can happen to this country. If ibandla kaKristu lingayithanda indalo, libukele indalo ubuhle bayo, libukele xa incina, lincine kunye nayo, I'm telling you what can God do in South Africa. Because that verse is it indalo iyancwina ilinde ukutyhilwa konyana. Niyayazi ba even them minds ziyabalwa pha indalo imine. That's why ezininzi ziyavalwa, not that igolide iphelile ayiphelanga, but uThixo uyavala uvalela onyana, but onyana balela uthoko. Ngoba ngonyana onyana libandla likaKristu. Noma uyifemale if uKristu ungunyana. That's why kungamele basilale, kumele njalo siloko siquqa sibuza uThixo uba Thixo iphi intambiso yakho. Ngubani ongahlangula kule mohlaga enziwe nguSathane. Ngoba injongo kaSathane uthi John 10 verse 10 kukweba, kukuxhela, kukubulala. Then ukweba kwakhe webe ngeekontinent ezimbini eSouth Africa. Webile nge-Europeans through i-United Kingdoms amangesi. Xa engene Natala kunye namabhulu belwele lilizwe. Xa besilwa kuthiwa amabhulu athe bethwa ngenxa yoba engenazikhala. Athi Thixo eli lizwe silinikela kuwe, sonqula wena Thixo weli lizwe ubungasoyisela imfazwe le sijongene nayo. Then amabhulu oyisa amangesi. Then amabhulu ahamba dliwa ngamangesi because amangesi anabuchwepheshe. That's why nangoku eyona mali eninzi yawo yi-pound yase-UK. Nokujonga kwiiligi zaphesheya zebhola ayikho iligi erholisa njengeyase-England. That's why nalo king wakhona uKing Charles lungene ngoku kuthiwa kumele uthethe ngaye kabi uzobanjwa. Okwesibini kuthiwa akadingi passport ukuya kwelinye ilizwe, akadingi noku-invitwa, akadingi nokuzazisa usuka ngene qha. Xa wayengene bukumkanini naningabona ezimbejembeje wayezinxibile impahla ezintle zegolide. Bhekani bazalwane, bhekani upresident wokuqala ukuhamba kwi-red carpet eyohlangana noKing Charles nguloweni iyathetha ke loo nto kwamoya.
Uma i-UK ephethe noba iMelika ingangathi yiyo phambili, but iMelika ifana nombundlwane wenja. Into yokumbundlwane wenja kuluqalisa ukukhonkotha ukuze avuse ezindala zikhonkotha. Eyona nja indala Europe. Mastermind wokusebenzela isatanism Europe. IAmerica ikhongozelwe nje. Then if uRamaphosa wahamba kwi-red carpet esiya ku-King Charles, ithi lento ibandla lase-South Africa lilo elizonceda ihlabathi ekuliyekiseni ihlabathi ukulandela uSathane. Kodwa lileli bathi lilibele imali nayo, imali yehlabathi. Ningakuthanda kwezwe nenkanuko zayo, ukukhanuka kwenyama, ukukhanuka kwamehlo, noqhanqalazo lokubona. Ithi le ibandla malingastrike ibandla, malingaqhanqalazi. Xa ngumzalwana sukuthi xa ubethwe ngesono hlayo uqhanqalaza uthoza ucawa, suyenza loo nto. Sokubaleka ukhuthazo obayeka isono, ngcono uzama usiyeka kunokubaleka. Uhambe uzilahlekisa abaprofeti abazobiza imali yakho. Nalo mali, that's why umuntu asofa imali yabaprofeti boqoko ifumana kwezocawa. That's why usofa abantwana zobashiya behluphe bengathi zange abakho nento le. Thatha imoto, ukuthatha izindlu, ukuthathwe everything, ngoba khange usikeleleke ukuziqalekisa xa. Masifukeni eSouth Africa, uThixo ufuna ukusebenza. Silahleni, masikhonze silahlile. Isono nemithwalo nako konke okubambezelayo sikulahlile, sibheke kuJesu emnqamlezweni. Ukubheka kwethu kuye konke kuzokwenza sithethe into wayithethayo. Uthi kuJohn 4 ayithetha kubaphostile, uthi bhekani, okwamukudla ayikuko kwenu kodwa kwenza intando yalomthumileyo. Uthi xa bembuza opresident, uthi bhekani, kwayigunye linalo anilifumananga lingekho. If bendinako bendiya kumbiza ubawo ndithi makanihlangule, kodwa ngenxa yoba kumele azukiswe. Urhulumente bekumele uba ugobe ebandleni, but ibandla ngokuba licenga izicengo. Yintoni icengo? Zibribe. Kufana nale nto umzekelo, let's say ndiyintombi kandenza umzekelo ngawo. Lo sisi lo afuna umsebenzi, aqeshwe ngokulala oqala, asogqiba benebhombu uyokhupha ishumi ecaweni. Salokubulala ibandla likaThixo ngemali yamanyala. If udlala ilotho yidle lo mali, koko idloko kufa xa ungakuse ecaweni, ngoba uyobulala umoya ongcwele osebandleni. If uqeshwe again ngokuqala ukhupha imali, qala ubribe, funeka uqalela ukufindiswa. It's either uThixo uzothatha umsebenzi okanye akuxolele athi qhubeka uphangele ubribe. Kurong ukubribe ungumzalwane, kurong ukulalwa before uqeshwe. Akusaqeshwa ngequalifications ngoku. Noba umuntu unometric and akekho mhle, kukhona abantu abaqualified for lo post, kumele uqala umuntu aqale ebhedini. So ngoba shaya intambo unikele ecaweni.
necawe ngoba inamoya ithathe lo mali ihle. That's why we compromise. That's why gospel ingcengwa. That's why kuthethelwa isono ecaweni. Because kudliwa imali yonkulu ecaweni. Kungena isitayile sase-America phakathi endlini kaThixo eSouth Africa. Ndaba umuntu angasindiswa agcogca ithathu acule enxiba ibhlukwe anikele futhi asupport umshumayeli. That's why bexoxa. That's why bengenasibindi. That's why bengagcwaliswanga ngamandla kaMoya. Kwafa amadoda man. Awehlisa ilahle ephakana ndaba namali. As long ezodla ihlabathi kegospel. Ngoba kunento kumele biyehla ngokwemzansi. Kayingxaki ukubi nezandla ezinamagazi because xa udla imali yomuntu ungumshumayeli udla imali yomuntu oqale walalwa unegazi ezandleni ngoba usikelela ubamba ishumi sakhe okanye umnikelo wakhe usikelele. That's wrong. You have a blood. You have killed somebody. That's why it was noma kuyathethwa ngomoya ngcwele but the driving seat of the car Satan. Kwezinye udlala imali ecaweni noSatan uhleli kwi round table usole izandla uthi nazi ezami. Kodwa kuthethwa ngoYesu ecaweni. Wathi walindela manje usilindele izithuko ngiyolala ngindedwa yethuneni lami ngiyolala ngedwa Shea makoko Hallelujah today inantiolala Kungetani bizwe lonke ulizuze wazi ubuthathile kodwa ugqibeleni lahlekele kubo. Umuntu engakufuni ukukholwa ngona uphume and promote divorce. But if umuntu othathe naye akamfuni uKristu ukobunye bukumkani ngcono uzuze uKristu ukobakho bukumkani ube ulahle indoda yasemhlabeni. Oh Jesus. Oh, hallelujah. Ningathi ngithele divorce Sikhona Tumala 2 verse 16 uthi kuyacaphukela uqhawulo umthatho. Xa uthe waqhawukela ngomthatho if indoda yakho kanye umfazi wakho usaphila uthi uYesu akumele uphinde uthathe ilindi ife qa. Cha inkanuko Ngibona inkanuko izolahlekisa abantu ngezulu. Bayizogwe sebethi bayakhona ngoba bangcamela umthatho. Konento kumele ba yehlile eSouth Africa but ibandla ngokuba lise divided ibandla alifuni ukuhlangana. Abaqala ibandla alimfuni uYesu. Noma
kuyathethwa ngaye ngemilebe yomlomo but inhliziyo ayimfuni uYesu. Basindiswa behlafuna ushuka, baqhubeke behlafuna ichapise ecaweni. Ngabanjani kabo? Ngabathi sebeshunyaziwe kodwa badlale phakathi. Ngabathi bevisi kodwa badlale phakathi. Athi uPetros, ningafani lezinja ezigapha ziphinde zibuyele emkhapheni. Ukuxalelwa ngesono uphinde ubuyele kuso, then that you are a dog. And ithi iBhayibheli uNcwadi chapter 21 verse 8 ithi izinja zingaphandle kobukumkani bukaThixo. Now akuthethwa ngezinja ezikhongothayo but kuthethwa ngabantu abanecharacter yenja. Zonke izono maziphele yinhliziyo yilelo yiva izwa ugithethelele Okosia no ayifuna botata ya gospels. Wathi uThixo kum ngo-2020 ngoJuly wathi kuthini buyisele ubungcwele ebandleni. Bathi Thixo andina vision nebandla nelikhokhelayo. Wathi uThixo ndithi kuwe buyisele ubungcwele ebandleni. Phakathi ebusuku ngo-12 for 5 minutes dadlalelwa ividiyo ndibushumayela kwenye icawa. Now kulo cawe kwaphuma wonke umuntu phandle wasala bathathu. Ekuphumeni kwabo bathola amatshe. Wathi uThixo uyilindele le. Hayi inangabi ngamatshe kodwa bese izithuko. Sithukwa ngabakholwayo. Besithi indala le gospel. Indala kodwa ezilonda izokufaka ezulwini. Indala kodwa ezilonda igcina ubomi bakho bungadlalwa nguSathane. Because isjongo yegospel kukuphelisa indlalo kaSathane ebantwini bakaThixo. uYesu wayengafelanga ize. Wayengafelanga bakudlulizona. Wayengafelanga uba konwatywe ehlabathini kodwa umhlaba wonakele. Xa isithi iBhayibhile eqhamanandi ithi loo nto kumele basilibandla sikwi-program in action ukuzala abafana nathi. Abangasumoyiki uSathane. Abangasukanga mntu tu. Abangasufuna ukuthandwa ngabantu. Abangasufuna ukukhokelwa zandla ngabantu. Kodwa zilanga izulu liqhwaba izandla. Izulu lime ngenyawo. There is my son, there is my daughter. He's about to preach. Ambali izingelosi niyoma kunye naye. Unabukhokelwa ngabantu. Namhlanje bazokuthanda kodwa ngomso sebekujikela. But izulu liyema nabo bayibambileyo igospel yobungcwele, igospel yamandla, igospel kaMngcwele. Jesus, hallelujah. Dekani simnyama sonke apha endlini. Now umlungu waye ngabathanda abantu base-Eastern Cape baphuka ingqondo abantu ngapha. As long nisengavile kudleni lento niyazivalela kuThixo. As long nisabamba isidima siniphakathi ecaweni. As long ningamnquli uThixo ngomoya nisazohlupheka ekusentenzisweni kuThixo. As long nisabamba isidima zecawa nisazohlupheka ekusentenzisweni kuThixo. Icawa asiyenzelwanga, asiyizalelwanga icawa.
uyesu akafelanga cawo. Ethi iBhayibhile kwiZenzo 1:6 kubuza abapostoli uba yeyesu ingabe ubukumkani yabuyisela ngoku nabaSirayeli. Athi uyesu bhekani akusiko kwenu ukwazi amathuba namaxesha wamise ngokwakho ba, kodwa kwenu lindani isithembiso endinxele ngaso. Athi kuverse 8 niyakwamkela ke amandla. Now lamandla bazalwane alinde umuntu othi mna ndiyalangazela ukudibanisa ibandla. Wonke umuntu onhliziyo yakhe inqwenela ukuhlanganisa ibandla kwexesha lamandla khona. Ngala entuba ndithatha ilive nasemsebenzini ndiyoshumayela igospel. Ngala entuba noma ndiphume emsebenzini inhliziyo ikhamba shumayisa abantu ndiya ndidinwe njalo. Ngala entu umzimba ungakwazi ukudinwa lamandla kaMoyingcwele. Athululiwe. But as long as your mind is still colonized by the church, then you will struggle. Uzosokola. Andithethi ukusokola ungabi namali, kodwa uzosokola nditsho nokuthandaza. Because any heart, any desire yokuhlanganisa ibandla nonhliziyo noma ithethana ngazi kwathi mina ngweno uMoyingcwele uyeza afangene kuyo ayigcwalise ahambe ngamasipha ofunayo ehlanganisa. Hayibo. Oh hallelujah. Ankosi yami. Ithi iBhayibhile nakuwamkela ke lamandla akubona ba uMoyingcwele uhlile phezu kwenu. Ithi nizoba ngamangqina mna Yesu. 1 eJerusalem, 2 kwaJuda, 3 eSamaria, 4 naseziphelweni zehlabathi. Sithi ke thina eSouth Africa lesikuyo uthi uThixo ngo2020 ndike nathetha nabaprofeti bam abangasekhoyo emhlabeni, but nina bandla nikheles aninalo ukholo kubaprofeti abathethileyo. Uthi bheka ke ndibonise. Now xa ngibonisa uThixo undibonisa umlilo athi ngowami lo mlilo ujikeleze ilizwe laseSouth Africa. Uthi bheka ke njengoba ijikeleze ilizwe lentambiso ilizwe ncede ihlabathi iphume eSouth Africa ingene eAfrica, ijikeleze Africa yonke iphume iye kwaMiddle East kuIsrayeli. Ithi abantu benhliziyo yami abazobuyisa ithemba endlwini yami enguIsrayeli noYuda, iSouth Africa izokosulela iAfrica, but iSouth Africa ikheles imamela uSathana walawula urhulumente. Bazalwane, nge-31 kaDisemba last year ndithatha itimu yami ndiyana entabeni ndinomsindo kaMoyingcwele. Now xa ndifika pha okokuqala ngoku xa ushumayela ngoku solungisa umyalezo, thandaza qha uye phambi kwabantu ugcwele umyalezo. Susuyenza le nto ubhala inotes, sibhale ke inotes xa usazi uba izoba imfundiso le ezobanceda abantu entweni zabo, but umyalezo yona nto ibalulekileyo kweli xesha, not the sermon. We want the message from the throne of God.
ukuba ahlale phezu kwakho acinezele ezomtshakazi libala ngomyalezo. Ukuba awuthandazi, forget about the message. You will always hear the sermon. That's why noba ndiyokhonza ndiye ndibuze uThixo uba kuphapho kuzoshunyayelwa wena khona. Ngoba ndifuni bazalwane akhona nilumkele njengokukhathwa ngeBhayibhile. Masikulumkele ukukhathwa ngeBhayibhile ngabantu abashumayela ngesingesi, abashumayela ngamazwi esiGrike, amagama esiGrike ecaweni. Masilumkele lonto. Othi ke uThixo South Africa kwaprofethwa kuyo kwathiwa i-end time revival yoqala kuyo, but nikheleze kutsho uThixo. Kuyakhonzwa kudluliswa ebeni ethengo 2018 22 October wathi intambiso anointing iyakwazi ukufeyikwa, kodwa kunento efana nam naThixo engakwazi ukufeyikwa, because Sathana he was anointed. Xa ufunda Ezekiel 28 uzova pha 5 characters of the devil. That's why amantombi amahle Shem is Aram sikaThixo ethanda ukuphisa ngomzimba wabe bafanele, because devil was beautiful. So obobuhle usabusebenzisa, and devil was anointed. Devil was wise. That's why abelungu becinga uba banoThixo ngenxa yobulumko babo. Devil was bright. But uthi Ezekiel 28 verse 7 ndiyakuvusa phakathi kwenu uhlobo lwabantu elizodestroya kwa ubuhle kaSathane. That's why sibethe imali, because imali ihleli ngakuSathane. Belihleka kusasa namhlanje xa nibukela inehawu strike ifuna u10% abazomthola unless devil takes over. And akazuthatha over Kristu samshumayela. Now igospel sisayishumayela and bhekani bazalwane, bhekani singame konke for this gospel. Singame ukuba siyamsofakwe ejele kusindiswa amabantu ejele ngenxa le gospel. Now awuzukwazi ukuzincama ungawamkelanga amandla. Uthixo ngo2018 bubuqaqawuli qha obuzonceda ibandla lesibhelo. Uthi ngo2019 bekumele baniyangena qha ingakunisadada esonweni. Wangena u2019 kwibandla nandikhonza kulo bayibheni ndabushumayela ubungcwele, shumayela uba makuyele uThixo ngoba simshiyile omthombo wakho uphilileyo, sazembela wethu amaqhaga angagcini manzi. Kwathiwa kushunyelwa kanje kule cawa. Wafika uJuly wathi uThixo bheka phuma. That's why noba ndibizwe phi andifike ndijonga ubithini vision. Ndimisa i-master plan vision. I-vision kaYesu. What is the vision of Jesus? Is to unite the body. Kukulungisa lo makoti. Kukuchayela. Njengoba Shumayela sibhizi siyashayela inkundla. Sizokundlalela umyeni ozayo. Njengoba sishayela senzela uba umtshakazi njengengubo kumele bemhlophe ingabi namabala, senzela uba ingazinganyamatheli kwilokhwe kamakoti. Senzela uba noba yinga enevukazi, noba yinga
le ifana leyo mileyo ingakwazi uncamathela kwaye nothuli lungabikho kwingubo yakhe. Nothi sonke ke siyashayela. Abanye babhizi balungisa yona ingubo leyo. Aba umoya ngcwele athetha ngabo umsindo ebandleni ngaba ndithi bayachayela. Because asizuncuma sonke bazoncuma abanye kubuthixo uvele encumile kubo abanye bazothi chi bebhodle ngonyama ngoba kubo uthethe ebhodla uthixo. Akumeleke ubathelekise abo bantu bonke bavela kuthixo umyalezo mnye ngoka master plan Jesus. But omnye woza ene message yokunivuselela nencume omnye woza ene message yokunivuselela neguquke. So Ishmael next time is this. Kodwa ngiqonda bazoba netyala kuni ne. Ndike ndathi kwabanye bazalwana ndinentloni zokuya ndingayiphathanga kwangaphambili iBhayibhile. Hayi lento ayidingi uba uyize ngengqondo. Ngumoya ngomzimba womuntu. Yeah. Ubuqaquli bazalwane ubukhulule uthixo. 2020 wabukhulula na last year wabungqina uba ndibukhulule ngoba ubo abuzokwenza ihlabathi limoyika uthixo. But ubuqaqawula bufani ne-anointing. I-anointing ungasebenza ngegift. Igift nje uyakwazi uba ukrexeze uvuke ngomso ubabeke izandla baphile. But i-glory iyabudimanda ubungcwele ibufuna ngenkani ubungcwele because i-glory i-character kaThixo. Then uThixo ungcwele 1 Peter 1 verse 16 yibani ngcwele ngoba mna ndingcwele. Matthew 5 verse 48 yibani ngabafezekileyo ngoba uyihlo osemazulwini ufezekile. Then oba sifuna ukuhamba ngeglory masibulangazelele ubungcwele. And ubungcwele uzobuphila tu engekho umoya ngcwele. Umoya ngcwele uzumfumana ungathanga uqala utshate noYesu. Ukuthini ukuthatha noYesu? Ilobola yakhe ayifani neyakuthi thina bantu. Kwadingeka ukuphala igazi lakhe. And iAfrika iyalazi igazi likaYesu. iEurope yiyo ibikhokhela uYesu kwamakaye eGolgotha ngama-Roman soldiers. Pontius Pilate ngabaseRome ababemelene nesalvation. Then kwa iRome yahamba uSathana wangena kuyo because wabuza kwiBishop of them wathi yintoni ongenayo ndikunike yona. Wathi uSathana ndizokunika ubulumko ongenabo ndikhuphele phaya eBhayibhileni izinto eziyingozi. Kwakhutshwa iverses 1 Corinthians chapter 6 othi aniyazi na imizimba yenu itempile kaThixo. Ingaba ndothatha itempile which is umzimba ndiwulalise nesifebe na.
ebelungwini kuyajola abazalwane bashumayela bejola bashumayela beseli wine bashumayela bechaya cigarette. That's why in city it's our ilibazi master plan vision. Then Satan, what makhutshwe number 2 kuphani 1 Corinthians chapter 13. Othetha ngokuba kuzo zonke izipho akho sipho sikhulu njengothando, because xa unothando Satan uyakunqama ebomini. Once wanesithilelo ngothando wasogqiba wakwazi ukuli-apply uthando, then you are the greatest enemy of the devil. Uye anqame nokukulinga oku nokuzomane phosa, but uthi athethe into ethi sanuzilibazisa ngalowo, because akekho umuntu onganothando, because uthando nguThixo. uSatan noThixo abakwazi ukubonana, because kwasezulwini akakhutshwanga nguThixo uSatan, kwalo uMikhayeli wamjovela ezantsi walahlwa uSatan ensoza abuya axolelwe tu. Uthi Isaiah 14 verse 12 utheni nokulahlwa Satan? Ekulahlweni kwakhe ngulo ahambe waphinda walahla abantu kwangeBhayibhile noThixo. Iverse yesithathu ekwakuthiwa mabayikhuphe iverse 2 Corinthians chapter 6 othi ningadlelani nabezinye inkolo. Chapter 6 verse 14. Don't be equally yoked with the unbelievers. Abangakholwayo sanokulinganiswa nabo. But ilizwe ngoku nge-8 kaMeyi 2021 urhulumente wapromota amagqirha, wapromota izinyanya, wapromota zonke ezinye inkolo. Then from ukuba uSathana alahlekise iRoman Catholic kwafonyishwa lento okuthiwa yi-governance, because kudala ibizikumkani opresident abaziwe ezulwini, ome abaziwa tupha ezulwini, kwaziwa inkosi, kwaziwa ikumkani pha. That's why iverse izothi thandazelani abasebukhosini. Sethandaza. Now ukungena kwalento okuthiwa i-government official yaye yasusa ibandla kuKristu yalifaka eburhulumenteni. Kwakhona into yokuthiwa si-state religion. That's why iRome it's a capital town of Italy. Then yatshintshwa icawa yayeka kuba i-Church of Christ yayi-Roman Catholic Church. Basogqiba baniqhathe bathi oobishop abangenamoya bazi-apostolic succession baxoka. Bathi bangabangeneleli babapostile kodwa bacompromise bencedisa uSatan. Bevumela ubutabana oPope. Ngoku bathi makushunyayelwe kwenza uxolo kwasendalweni. Nonsense. Uxolo licelwa kuThixo nothi kwinto edaliweyo. Uzungabanqula abanye oThixo, ndinguyehova uThixo wakho. Zungaqubuthi nakwenye into ephezu kwezulu, ephansi kwezulu, ephezu komhlaba nangaphansi komhlaba. Now uPope uthi repent for nature. That's nonsense. And the Pope last year, before this happened, what is November, babhizi benza i-10 commandment yabo seyikhona.
Kubishop kuthiwa ngubishop le. Bani bathi ngumpostile. Bathi nguholy father. Umuntu odlumphokoqo isono. Bathi nguholy father. Ubhizo khankasela uthi hayi makubekho uxolo ehlabathini. Ithi iBhayibheli as long uYesu ihlabathi samrejecta then there will be no peace ehlabathini. But ilizwe lolahleka because ingxaki isibhala neziqiqo and anesifundile umoya. uKatolika abazalwane eBhayibhelini ukhona Revelation 17, Revelation 6. Kuthethwa ngehashe elimhlophe, kuthethwa ngolahlekiso. Because with dark ages, uPope ukwathiwa nguYesu, nguye umxoleli wezono zabantu. Now ububulihlwembu uBhayibheli, ubusifa udluliswe nje emanzini ekuthiwa iPurgatory, uhambe esiwogweni. Babexokile bethu uzoya ezulwini, akuyiwe ezulwini uhle isono. Hayi isono yasithanda libala ngezulu. And nokupostpone ukusindiswa, nokupostpone ukuphila ubungcwele uyazilibazisa because ibandla anytime lingaxhwili. Ngeke athethe kanje umoya ingcwele kwexesha. After ibandla lilahliwe, soza athethe kanje tu. Kanti akhombizayo. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala itoyilongo sehlangabeze. Are you ready? Bandla laseJoburg. How ready you are? How ready you are? Huh? Are you ready? Is your heart pure enough to meet your husband? Huh? Ingabe inhliziyo yakho ilungile na ukuba ikwazi ukuba ihlangane naye bafile? Ziyezwakala zikise Nkosi nabanqobile biminyaka 1260 years izenzela iqawe kaSathane iKatolika. Andikhathali bazalwana noba kungahlangana world Satanist zilwa lento ithethwa nguMngcwele. But as long kusenezwe lithi asimi ngakuye noba umhlaba uzanyazanyiswa kodwa thina sikuhlukuma. Jesus, as long as inyaniso kaMngcwele isashunyayelwa uzoma uMngcwele alwe nawo onke amaSatanist ehlabathi alwe liqhawe kaSathane iKatolika. eBhayibhelini yakho iThilelo 13 zothetha nge-1260 days. Now uthi uEzekiel 4 verse 6 usuku
usuku olunye ndiyakulenza unyaka. Then did from 538 AD until 1798, that is 1260 years. IKatolika izenzele uMoyingcwele exinezelwe. Asibala from 538 until usuku lokukhumbula kwakhe uMoyingcwele emhlabeni esehle America. Apho kwazalwa khona of Faith Mission, or Assemblies of God, or Full Gospel, or Baptist Church. Besalo Moyingcwele bengaphatha ngengqondo, kungalawulwa ngesikhundla, kodwa kulawula umoya oyingcwele ebandleni likaThixo. Apho kuthiwa bebeke bahlangane umlilo ubone ngamehlo enyama, balibale noba siyaphangela. Kumnandi ukhonza uThixo ngoba xa kuMoyingcwele kuba mnandi ukuyidumisa le ndoda yaphezulu. IPentecost yesibili ayehliswanga ngumuntu omhlophe. Now umuntu ayehlisayo kuthiwa wayemnyama because he wazalwa ngumuntu owasuka eAfrica wawentshwa islave eAmerica. Now ithi imbali wayedabekwe phandle abelungu babebodwa kwiBible College wayifunda kuyo elapha ePasagini yena. Wafunda iBhayibheli, wafumanisa uba kurong ukuhamba ungabhaptizwanga nguMoyingcwele. Kuthiwa wahlala from 1st of April 1906 wahlala until i-10 ezile ukudla. Ngosuku lwe-10 ekuzileni kwakhe ukudla kuthiwa kwehla ilight ezulwini phezulu. Labetha ababehleli naye ezitulweni, isitulo sabheka ngapha yena wabheka ngapha, babehlangene endlwini encinci. Now yaphuma into yabakhomba phandle ngenxa yobuninzi babantu. That's why ndimangala umicawa zinamabhongo akuzivalela ngaphakathi izona zizuze ecaweni, kodwa kudingeka abaphuli abasoya kuzo, abantu abonayo bahamba bamemezela ubuyesu uyasindisa, uyesu inkosi, uyesu uyaxolela zonke izono. Njalo umicawa uyazilibazisa because ingxaki noba kungahlala ngaphakathi kuthandaza uba malikhulu ibandla alizukhulu uMoyingcwele lisamlahlile. The Holy Spirit must come in Africa. Africa will be saved. Kulendawo yakhutshwayo kwi-national anthem ethi woza moya, woza moya, Oyingcwele usikelele thina bantwana bakho. Sathana through abamhlophe wabona uba akabizwa uMoyingcwele angangeneleli, wathi khupha lento ebandla khawuvuke ebuthongweni. Bhekani elilizwe uthi xa iqala yizwa yimithandazo yethu Nkosi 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 sikelela thina lusapho lwayo. Athi xa iqhubeka malu phakanye supondolayo
Africa ithetha ngecontinent kwi-national anthem yayo. Sasingenayo mona. Umona ayonto yethu si-South Africans. Ukubetha abangaphandle beselizweni lethu ayonto yethu si-South Africans. Now, makujonga political before ngexesha le-apartheid bebesuka apha besiya ko-Tanzania beyonceda abasekhaya because ithe national anthem kosisikelele Afrika. Now, njengoba kususwa le ndawo ithi woza moyingcwele, woza moyingcwele, ngabelungu besetyenziswa nguSathane because uSathane uyafa apho kukhona umoyingcwele akakwazi ukusebenza. Ngo-1906 xa kwehla umoyingcwele kuthiwa kwahlangana amagqwirha worldwide